DTR album launch eh, so far as industry players maa nyɛla ban ku pass through eh, ni bi support program ŋɔ maa ka ti nyɛ din yɛn chaŋ shɛm. M mabia a nyɛla ŋun gba kana ni a ti tabi sɔŋ Rough Guy DTR album launch yɛtɔɣa bɔ a mali ni a zaŋ pahi di ni eh, in a way forward. Insha Allahu ni mali yɛtɔɣa shɛli nyɛ kuli nyɛla kamani ni kana ti tooi nyɛ salo maa ni kpɛna shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Okay. The way ka so yi mali show bee so yi ti yirina ni show ka niriba tooi yina ti tooi tabi sɔŋ ni ŋɔ ni malila ni nyaŋ o mi zaŋ ti team maa bee n-zaŋ ti lala baangi ŋɔ maa ni chɛ ka o ni nyamdi saha shɛli kam domi a yi mali bini ka salo bi tooi yina ti tooi tabi sɔŋ n mali ka dama di lala bini ŋɔ maa a di chɛ li niŋbu bee a ni bɔhindi li bee a ni yiini o maa a di chɛ li gba dina n-sɔŋ but a ti tooi ti yina ka so tooi yina ti tooi tabi sɔŋ a ti ni tɛhiri mali anfaani pam zaŋ ti ka tɛhiri ka a ti nya niriba maa n niŋ a happy pam. Okay. So can you promise i tab sɔŋ after show ŋɔ maa as industry players, rough guy yi naan tooi tiri o more support and pushing? Insha Allah ti nyɛla ban koori tibu maa mi ti niŋ dundɔŋ ni niriba m-bala. Okay. Saha shɛli kam ti ni tooi kuli ti ku tabiri o mi. Okay. Both side maa zaasa tabiri o mi. Okay. All right. Until that is our industry players passing through to support Rough Guy album launch in Mabia. Mfoya Pamne, and your time says Thank you very much for your time. For your thank you. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.